इमोइनु चैनल की माइकैदगी मयाम पुमनमकपु थोइबी कैशामना तारामना ओक्सरी ngasi mayam gi damak anauba wari ama amuk puduna laksari wari asigi maming yeningthana kadomda wari asibu khut habirakpa langanar thiyam hausik mayam gi maphamda khudol tamjarak lagi langanar thiyam gi yeningthana kadomda ahan batangka punsigi phajaba ritu na mami samlaklabada karamnadi momon nokluni ningthizarabi maithongda खोंसत मागी तुंग इन्ना पुरकदबा महौसागी रितु अदुसु नाथाइदुना पुख्रे पुंसिगी सैहौदा मतोमता खंगहौदना हुमलकपा मालंगबना नोंग सुबदी नत्ते अदुबु माइकै खुदिंग इमम्मंबा ओइसिनख्रे कारकलिबा नोंग पुबा लैसिल्लदुना नुमिदांग वाइरम खितंग ममसिलकपा द्वाइदा खुलैकाय अदुगी मैरा पाइबिसिंग मसिन कनबी खरा अदुना करिबु थेंगनरिबा हौनदुना युम अमदा लाई सुमांग अदुदा लेपतुना लाउरी हो लैकाय सिदा ओक्तबी लैबा यारोये नरम चत वरकपा ngamdraga लैकाय सेंथनबा तौगनुनिया वरकतबी थुराउ लाउ मपालदा वरकपा ngamdraba lamchat ado warakpigenia tadabro hey lotpanaga kanaroi yam thuna thoglau adok thina hairiba agan wahai sing adubu tadabra khangte imung adudagi wahai machet ama khumlakte utliba maong aduna hena saunaba machak ama oiduna mayam adu imungda punna changduna mi leibra haina yengi aduba imung aduda mi ama phauba leiramte mauna ha amada leiramdre kanabusu karaida bu sakrabanu khangde ngasigi numita phadunu waraktaba yadabani mayam phangnaba thise wa adubu yaningba oiduna leiriba mayam adusu hoi hoi haiduna makhoina oktabi mingthol piribi nupi adubu thiba haukhirami khulleikai leirak khulak khuding thirami adubu phangba kauba leite nupi amana ngasi phauba khara yengasi makoina lot ki yauna lot labanina kayam koina lot pangamgani ge mayam karigumba tasengna makoina ne mayam da khulasida lale haina sangjarakta ba tarabadi makoigi yumasi mai thasi phattaba mi yoktuna thamba haunade moina satpali chat soina longnarak patai ngasi ngarang khaknate makoina sumna tawribasi wafam asidasu hoi haiduna mayam adu loina yanarami karigidi khangoi karigidi taroi lapna satpa natte nakna lotpa su natte haina singna mafam amada leiba khaktani khajik seksel hawdaba mikup amada soikhibani masa oiribi magi khongthang magi lamchan inkhalakpa matamgi ningthizabada inkhalakpa matamgi phathaba ngamdaba indrigi aram khaurangba apam pamdaba duna asigumlaba mikup asi uhenkhibani kana khangdaba khulgi masi amada masagi aranba dubu yazaduna hingdabadi yade aduna mama oiribi duna masanupi dubu yengna pi thangba mityeng aduna masada yengduna hairi aina tawganu haibaduda nangna tawramdrabadi asi ima isana mirot amagum lotuna lairibasi tawramloiko ibema nangsi othok tasu seksinti karigino isana su wakal thili basibo imagi ibema masanu pi pokpada lemsa pham leite haibado karigi nang sumhangi honari masa oiri bidusu kapli tasengna mamana sairakpa misai asina nati mahakna kapliba mamang thakaduda tawkiba magi asoiba dunani mahakna kapliba asoiba ma tawbagi phal phangdringai tawganu haibada takidraba miyoi baikhoigi machatpu oiridra nupi masa asi sahi tara taret mu oiragani pikta pikliba madinatri mama duda yeng kappa dubu toktuna tapna hairei ima hausik ekhoina tawgadaba sikari ima ai isana soikra haibadi khangi adubu soikra haiduna mayamda hairabasu mayam asina ima isabu ngakpiroi ima adubu babana thamlamba yum abokaduna kadaida karino hausik tawdoisima pumnamag si handi khangdabro nang hausik khakta bhab tarakliba karino nabokti aina noi mamagi yumda thaidoktuna thamkhre kaisu khalanu hausik nangi khalo imasu karaidanu musatkiba yai si nupadu kau
ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯅꯠꯁ ꯈꯔꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯦ." ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯧꯖꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯁꯪꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ, "ꯐꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯅꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯗꯅ." ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯔ ꯀꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯃꯀꯥꯗꯨ ꯂꯥꯝꯖꯩ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯖꯔꯕꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯡꯗꯥꯡꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕꯁꯤꯗ ꯋꯥꯏ ꯑꯃ ꯁꯪꯏ꯫ ꯅꯦ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯔꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯣꯏ ꯀꯔꯤꯕꯣꯏ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯄꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ." ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯈꯣꯡꯅꯨꯡ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯃꯤ ꯄꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯀꯩꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯉꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯍꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯨꯅ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯁꯤ ꯈꯥꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯃꯔꯨ ꯍꯨꯟꯕ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯅꯝꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨ꯫ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯨꯛꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯃꯦꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯎꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯔ ꯍꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯥꯡꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯋꯥꯍꯪꯅꯤ ꯋꯥꯍꯪ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯌా ꯑꯃ꯫ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯗꯕ kaya, ꯆꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅ kaya ꯑꯃ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅꯕ kaya, ꯄꯥꯝꯖ ꯄꯥꯝꯖꯅ ꯐꯪꯗꯕ kaya, ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯩꯇꯦꯡꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯊꯣꯜ, ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯨꯅ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯡꯒꯣꯏ ꯑꯣꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ, ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ꯫ ꯆꯍꯤ 15ꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯆꯠꯅꯔꯨꯕ kaya ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯩ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ, ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ kaya ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯩ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯈꯛ ꯇꯔꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯤꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯒꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ, ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ."
ꯃꯩꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯔꯥ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯁꯠ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯧꯖꯔꯨꯔꯣ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅꯒ ꯏꯪ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯈꯛ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯅꯤ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯈꯛ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯈꯛ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯛꯂꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐꯪꯕ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯛꯁꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯍꯥ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯣꯏꯔꯞ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯂꯩ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯅꯪ ꯆꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯕꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯒꯦ ꯑꯃꯝꯕꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯅꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯧꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯇꯥꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯁꯠ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯠꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯁꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯦꯂꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯅ ꯐꯥꯟ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯤꯅ ꯐꯤ ꯍꯧꯕ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯪꯉꯝꯒꯦꯅ ꯑꯗꯣ ꯕꯖꯥꯔ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯪ ꯃꯐꯦꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯔ ꯊꯨꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯁ ꯊꯨꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯂꯣꯏꯔꯒꯨꯝꯅꯤ ꯃꯊꯪ ꯏꯌꯣꯡ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯕ ꯂꯪ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯨꯔꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯆꯠꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯐꯣꯟꯗ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯁꯦ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤꯗ ꯈꯠꯇꯅ ꯅꯨꯔꯩꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯂꯩ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯇꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯌꯣꯟꯃꯛꯇꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜꯅ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯌꯨꯝꯁꯥ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯁꯪꯒꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯣꯔꯥꯏꯁꯝ ꯃꯦꯘ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯏꯁꯝ ꯑꯣꯡꯕꯤ ꯃꯥꯙꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯝꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯙꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯦꯁꯔ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯂꯨꯝꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯐꯤꯖꯣꯜꯗ ꯕꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯏꯟꯇꯔꯄ꯭ꯔꯅꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯔꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡ ꯈꯣꯡꯗꯣꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯐꯩꯒꯥꯛ ꯐꯩꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯄꯥꯟꯅꯕꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯙꯕꯤꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯗꯅ
Haina haina isanupi noi mayamgi nasi aribi asi masimadi mapada nauti sawi adunani aina isanupagi yamna waribasi. Tombi adu noktuna ima amaromdadi ikoise se lirakpagi mayum palaningbagi wani adubu amaromda yam pamoi mana yum thadoktuna satkidoisi adubudi oiba adubu aidine masi mayum palo haibani mana toriba thabakse mayum magai palabagi tungda asumak tawba yai haibanida sumdraina hairisibo. Makoina asumna ngangnaduna leiringai Lilidu thabak halakpagi dress aduga kisan aduda sanglai aduga masu dining chair duda tapna phamthai magi haunabi mama ubada isau tawbidu tawrai. Ima nangaina haibudu tawrabra imagi ngasi hayeng tawdan leibagi thabakto tawunu hairaga ekhoi be mahalaklabadi tawraklani magi haunabi se imungse nang hek leitabag isik heksi nang hek laba loire muktoiba karino nangna tawrabra haibabo. Tasengna pro hek saksai Lilidu mamagi wadubu taraga mama si mana haiba wa ama kauduna tawdre haiba aduna mamada sauna yengduna tawramani nang yaunabidu aina kai haigema nasadu pasakta thiduga wari saw haiba natro pabungi usobado haye hangsi khak ngairabani adu nangnaba yumna tholona hayo yumse nupa leiba nati ima ima hek pema aidi kari aruba waga maluri aduga haisune university satluye bema ho ima husik naupada tawrake ima si kaubani ahal goirakpaga kariga thabak mayamse kok ngauri. Lili do magi haunabi phet tawduna magi rumlomda satki masagi mataw aduda madabi do tapna soni tawri siengune masya karino haiba aina haidi kharadi henmalli nupini isau yamna langmasi imong nungai bangamdi haibani masi soidana ne thokpa tare ko masi aisi magi khanbadu wari asi haina tumina phamliba tombi duda mu onsilaktuna tombiya ima ada leiba toina bunga dudu wari amukta sagi ko nangsang isingsi tawro ko hoima madabi do magi rumlumda satki tombi asi leisabi masa amani Lili do kada leiba arapa khungangdagini ing tapi haidana nungsiduna mirolga leitabaga haidana madabi aduna yumda thammibani haina madabi do magi rumlumda laktuna masanupa du call tawrami adu call du pairakte anirak taw adubu paiba kauba leite karai da musaikhrabanu khangde asibo thokna gangnaba waida hi sani sa asumna khanduna leirigai duda khutta paidum leiriba phone adu call back lakle taha phone do nakongda thamduna atom nangbu karai da salurage adu kyamna tawbudu paidribudu tabro imagi tamgan ba phone adu dagi tamgan bana iruzaba sangubani ma adu tahawje kai leirage nangbu thabak yam sinbro punga imaga waring hak sana siya bro tamgan badu noksai aduga mamagi waduda aruba wama leiramgadu mali magisi hayu imaita madabi noktuna adaina tedai bungo nangdo yumda thoklo haiba tamgan badu mamagi wadu butaraga akauba ma kudaka duda ningsingnabu honai mamana maram leitana yumda lao hairak tawba natte masaduna tumina leikhibaduda madabidu hanjina masadubu kauri atomba nganba tabro atomba karino masibo tamgan ba khumlakte mamana kauribadu magi thokpa matawduna tumina sumak leikhiramni